tun laya zoram khovelina ti ti tui bera kad nei le zoram khovel min soi nging tu te po ti ila kan soi swal om love hun thar venga thil theng chungchang a channel sang sanga te po kan long moto anga tin ti ti atlinga thlasang a chenin thlasang ni te po in kan cho a ti chuanin tun chu ma hianin tuangte anam te zo te sautina aziak dop chwa ngai thlasang ti kha kan ngai thladon ani enge in ngai dan comment section a te lo soi ve ula tin hei thlasang chu thlasang lo ni cha lovin chung ko zinga mi ani tipol te po an oma comment sang han char te le a she chang te na an soi chang te po in chu mang chuanin tuna alanda na chuan hei no pang pakhat mai na zoram mi pui min han bum kwal ti to mai la kan sei swala ni chuanin min han ngai dam ula hetiang khop phi thil thenda na ni ya ngai dan sang te po kan ngai thatu inarin oma chumi ti chang le zwal tur le ngai dan te po nyang chu tuang ti anam te na zia khi don chu ma chan in ngai thadon ti ang o dop chwa ngai thlasang tuang ti anam te zo te sau tun na ya aizol hun thar venga thil thleng in sang tia ha hi pa soilo atop na ero horu ang reng riau nui za thak deu reu hwa thala run nek boxi chungchanga aveng nei tu mi chen khat te chet lak dan fing lo ru sat thi soizui be hlek ka du ani khatia karen swa sam tu ber mi pa nau pang thlasang question mark an man nu lok an chet zui dan bor kha veng khat lom ngai tan kom te chet dan tan chuan a fing lo rovin a thuak man lo thak ngot mai mita an mu ko ta an man poi khoi tu nge mi pa nau pang aya poi khoi tu ina apu an chen ompa zo kan zui masata chiam mai kha buai lo na tura buain tuar lo tur zo kin tuarin tuar tur zo khi akele ol der mayang ti po ol zate zunia chutiang te lo ni tak kania anthil ti swalian tak ani ti anin pom huna meu chuan atlai shet to anti ve mai the poi khoi tu ina apu an chen ompa an dop kwa lakut an hnoi ma khan poi khoi tu no pang zo kha achung te anu le pa la ka changa la sang vatin hetiang deuh hian han vo ma sata sela thilni na dik tak ki ol samte in lo lang mai long mo amani loka video wa ama thu soi ngei mangkhan chan mun han kho ma sata se thirim cha sathi thang rim ang deuh ka sha itia pathum pali pon ni mai thei ila ti zui boka engwangin nge tu na in chen ompa hi ipu le si nangma ini ti kan shat ma kha chuan ram hwai thil ti angin ni kha i soi vek thu dik tak soi ro chu te lau chu kan von ne kang che te han ti selang nau pang na chu ain bun ruak thuai mai long mo heta ala soi thadu lawani po in kha video ve ka ama nau pang nge in ram hwai hawa chong china ne na athen thiang lim thu kha chan chana mangin enga tinge tu na in chen ompa ipu le si ti in voini kha than pi ai hek sela thu dik chu lang mai long mo kala ti fanani adika dok thlulawa no pangin do ta soi lawang ti chan chana patling chan kin meu han lap ta zoi mai kha veng khat lom ngai kal khom thil ti tan chuan a bol a mol lu tuk deu patling in rol top mewa pathian mingin ka ti ni lo tia chana kho ve tlat china ngat phei kha chuan rero lam le ta ngai to na thar se na hun ti te kha mi pa ngai tan chuan shat mai chi ni in lang lo no pangpa in afa pathu soi dik tir tum lu tuka alo soi zom zui zwa ringot mai po kha ngai ti that lo na tham atlinga sin mole tu ber chunge thlasang so ni ta ang mi pa no pang nge an chen ompa nge mi pa no pang no le pa te zo kha thlasang sha tumin kanin dop te sa dop chwa ngai he thlasang hi dop chwa ni mol te se engpo ni se poi khoi tu dik tak a phe na lo in rol ve tu te zong hi abawa bang omlawa chui chwa vek ni se mana an phu tok shem na pek ni vek te se